Sa bhí nídíobh seachtal haon dógur uachtar an Stáit Mheiriceá Richard Nixon go bé an nabhad is mú a bhí poblna tíre sin na úsá drogaí agus go rá sé geisteige feachtas chuir bán faoin didal an cogadh na drogaí na úsá na drogaí úd bhuacha ar scáil damhanda. Ar chin le heb ar chula fleáin na chuirbh chéile ar bhatha leis na sprochan na úd amháin amach agus níos minic ná bhhaile bhí an bhhaile grand éifeacht afta. Ach tá bailí eile ann le torfaoin bhaib seo. I dtithe ar nús an eilbhéis, an déimhhardaigh, Canada nó an ísiltír tá scéimena agsúla bhaim le headhain siad an aisce a gála amach góib siúda tá tuchaí go hána. Mar thuair seo chuirt an na mangabhí as go nó í slítar risca curachta na núsadóirí, ní bhítar de fáil bháis na strádanna mé eile rógáil a drogaí mar nach mí ná go nús feidlí ná na snádí agus trala bheile a bhín fácaí in na nia ar na strádanna. Mar a mí na núsadóirí brút amach himil an sochaí, is féidir de bheala seach na servísí chuí, is féidir na €100 milliún a hábháil a chósaí polínate, cás na córta, agus spás prisún a hábháil le carpacha chun tortacha. Cás eile se an MDMA ex-team ar gléitir déir. Is an measar sláán a gompan le drogaí eile agus is féidir úsá do bhaint asmach ó leis. Ach go bhfuair an cogadh na drogaí ní léon rialach an ann faoi céanrad a díobtar faoi tanam MDMA. Nuair an dína bás mí eile an numar ecstasy aghlacha níos minic ná bhhailart ní MDMA is cúis leis a chuirbe ach droga eile dar a bhanam PMA nó PMMA. An sin ní féidir darma díana ar cannabis, ceangus na drogaí is concentrated down. De ceir bliana nuas tá sé dlach i Colorado, America, agus méaran an cá breise bailíoch achin le tá ardú suntasach tachaí ar bhuisead idachas an stát agus íslú tachaí ar líon na dégóirí agus tína óige a bhíon sa món úsáid rialta. Ar nóí an seach rion samplaí agus samí carchaige eile tá ar fáil a ddíirthe i nús an Fortingale, Uruguay, pub na Seca agus tíirthe eile nachíos. Tá bhís cén carchaige is far bhúna seo néan, ach am thuirm se ní han stad brethe. A ceir heapan sibse, ábalans na trach na híos. Is mé seo sin mac, slán.